Hari ini Oyen mau naik gunung, jadi dia menyiapkan barang-barang bawaannya. Lalu Oyen pun berangkat setelah menyiapkan barangnya dengan penuh semangat. Setelah berjalan cukup lama, Oyen pun beristirahat karena kelelahan dan memakan bekalnya. Setelah beristirahat, Oyen pun lanjut ke puncak. Dengan hati-hati dengan melewati jalanan yang terjal, pada akhirnya Oyen pun berhasil mencapai puncak lalu. Oyen pun menancapkan bendera yang menandakan dia berhasil ke puncak. Like dan subscribe untuk melihat petualangan Oyen lagi.